Artanovskija, Sikevič, Jargi, entocentrilinė vastas, seismėja, nematon, kai geolulisė mūsų etnilisės identitėdys. Teisisinu, meie etnilisės mõttes eksisteerime ainult sellepärast, et on olemas nemad, kes erineb meist. Inimesed tahavad kuuluda väiksemasse meeskonda ja rahvusse kuuluvuses leitakse lihtne viis täita oma soove. Just keel aitab gruppi identiteedi tunde välja kujunemisele. Seega emakeele tundmine võimaldab isikul mitte ainult orienteeruda keskkonnas, vaid ka määrata omasid kommunikatsiooni sideruumis. Nagu õigesti märkis Metzler, et emakeel on peaaegu võimatu unustada, kui selle põhisõnavara keele eeskirjad ja struktuur on õpitud vanuses 8-10 aastat. Kuid paljud muud kultuurilise teabe aspektid võivad aja jooksul inimese mälus täiesti kustuda. Sellepärast ühine keel toetab sotsiaalset ühtekuuluvust, ühte ja sama keelt rääkivate inimeste vahele, tekib peaaegu automaatselt mõistmine ja kaastunne. Keel peegeldab inimeste üldteadmisi selles kultuuris arenenud traditsioonidest, kaudselt realiseerub keeles ajalooline mälu. Sel juhul on õigustatud väide, et keel on etnilise päritolu, toimimise põhiline sümboolne keskkond ja seega moodustab see rahvusliku identiteedi. Ideaalne olukord oleks, kui kõik, kelle peres on udmurdi verd, tunnistaksid end udmurtidena, oskaksid keelt, säilitaksid kultuuri, tunneksid huvi rahvuse arengu vastu ning kannaksid seda järgmistele põlvkondadele edasi. Ideaalne olukord oleks, kui udmurdi keelt oleks udmurtias kuulda igal pool, lasteaedades, koolides, haiglates, poodides, ametiasutustes, transportis, teatrites, meedias ja nii edasi. Ideaalne olukord oleks, kui kõik udmurdi vabariigi elanikud hea meelega õpiksid udmurdi keelt, sest see omaks riigikeelena võrdset staatust vene keelega. On selge, et mitte üheski maailma riigis ning mitte ühegi keele või kultuuriga ei ole olukord ideaalne, aga igal rahval on oma ettekujutus ideaalsest olukorrast, lähtuvalt kultuurist, elutingimustest, keskkonnast ning vajadusest keelt ja kultuuri hoida. Meie uurimuse eesmärk on välja selgitada, mis olukorras on udmurdikeele oskus praegu ning vaadata, kui kaugel on ideaalsest tänapäevane olukord. Mida vähem tahad, seda vähem ka saad, on nii. Zinaida Sikevič jagab Venemaa koosseisus olevad riigid neile rühma vastavalt pingetele, kus neljandas rühmas on konfliktid. Esimeses rühmas aga pingete puudus. Selles rühmas on Soome-Ugri riigid, seal hulgas ka udmurtia. See tähendab, et esimese rühma riigid ei pretendeeri iseseisvusele, samuti puuduvad territoriaalsed ja staatuse konfliktid, kergesti on lahendatavad küsimused sotsiaalmajandus ning kultuursel keelelisel alal. Sikevič arvab, et konflikti sünni esimene staadium on väärtuste sümboolne konflikt, kui hakatakse nõudma kohaliku keele rolli tõstmist. Siit teeme järelduse, et udmurdi vabariigis vastavad nõuded puuduvad. Reeglina arvatakse, et keel on rahvusliku enesemääramise olulise atribuut. Ühe rahva keel ja kultuur on lahutamatud mõiste, et nende säilitamine ja areng toimuvad põlvkonnid ehk peretingimustes. Põlvkonna mõistega on seotud kultuuri ülekandmise mehanism, tähistamaks selle stabiilsuse säilitamist. Pere on sotsiaalne üksus ning majanduslikud ja moraalsed valikud sõltuvad pere elukohas ning elukohariigi poliitilisest olukorrast. Ideaalis aga võiks ju ka riigipoliitika lähtuda perede ning kodanike huvidest. Siit siis teooriast praktikasse. Räägin meie uurimusest lähemalt. Põlvkondi võib vaadelda väga erinevatest aspektidest. Lissovski määratleb viis erinevat põlvkonna tüüpi. Demograafiline põlvkond, antropoloogiline põlvkond, ajalooline põlvkond, kronoloogiline põlvkond, sümboolne põlvkond. Uurimuse valimiks on ajaloolised põlvkonnad, perekonnad, kus on ka eri rahvustest segaperekonnad udmurdi juurtega. Uuritud on 134 ajaloolist põlvkonda, igas põlvkonnas 4 põlve. Kõige vanem uuringus osalenu on sündinud aastal 1910.
ning kõige noorem sündis selle aasta veebruaris. Kokku 57 perekonda, kus mõlemad abikaasad pärinevad udmurti peredest. Neljas juhtumis katkeb udmurti keele oskus juba esimeses põlves. Need neli on rahvuselt segaperekonnad. 29. perekonnas udmurti keele oskus katkeb teises põlvkonnas, kus valdavalt on rahvuselt segaperekonnad. Suuruselt teise rühma moodustavad need, kus udmurti keele oskus on jõudnud kolmanda põlveni, kuid edasi neljandale põlvele keelt ei anta. Sellised on 44 perekonda. 15 neist on mõlemad vanemad udmurti päritoluga. 57 põlvkonda on säilitanud udmurti keele oskuse neljanda põlveni. Ehk tänapäeval räägitakse lastega udmurti keeles. Neist 41 perekonnas on mõlemad vanemad udmurti päritoluga. Ja veel kord samad numbrid. Ehk neljas juhtumis udmurti keele oskus katkeb juba esimeses põlves. Kõik elavad linnas ning kõik on rahvuselt segaperekonnad. 29. perekonnas udmurti keele oskus katkeb teises põlvkonnas. Enamus elab linnas või väljaspool udmurtiat ning valdavalt on rahvuselt segaperekonnad. 44 perekonda, kus udmurti keele oskus on jõudnud kolmanda põlveni, kelle lapsed enam udmurti keelt ei räägi. 15 neist, kus mõlemad vanemad on udmurti päritoluga. 44 perest pool ehk 22 elavad udmurtia linnades. 8 udmurtiast väljaspool Venemaal, 10 välismaal. 57 põlvkonda on säilitanud udmurti keele oskuse neljanda põlveni. Ehk tänapäeval räägitakse lastega udmurti keeles, neist 41 perekonda, kus mõlemad vanemad on udmurti päritoluga. 24 elavad udmurtia linnades, 18 maal või rajoonikeskuses, 15 udmurtiast väljaspool, neist 10 välismaal. Kas see olukord on lähedal ideaalsele? Levkovitš ja Andrušak leiavad, et etnilise gruppi liikmed seletavad tavaliselt identiteedi nõrkenemist mitte oma gruppi nõrkusega, vaid etnokontaktsete rühmade negatiivsete omadustega, millele nad omistavad oma raskuste põhjused. Aga tagasi uurimusele. Perekonnad, kus udmurti keele oskus on jõudnud kolmanda ja neljanda põlveni, on grupeeritud ka vastavalt eri peretüüpidele. Haritlased ettevõtjad, linnastunud palgatöölised, maaelanikud, käsitöölised, lihtpalgatöölised põllumajanduses. Ja peretüübid vastavalt koosseisule, nukleaarne, poolik pere, noor pere, korduva abielu pere ja vaba abielu. Udmurti keele oskuse kolmas põlv ehk pered, kus praegused vanemad või vähemalt üks vanematest oskavad udmurti keelt, kuid lastega suhtlevad teises valdav enamus vene keeles, jagunesid järgmiselt. Absoluutne enamus on nukleaarsed perekonnad, üle poole on kõrgharidusega ning tegevuselt on haritlas ettevõtjate peretüüb, umbes kolmandik on linnastunud palgatöölisi. Tänapäevani udmurti keelt säilitanud perekondadest on samuti absoluutses enamuses nukleaarsed, samuti on üle poole kõrgharidusega inimesed ning tegevuselt haritlas ettevõtja peretüüb. Linnastunud palgatööliste ja maaelanike numbrid on lähedased ehk kumbki umbes viiendik 57 perekonnast. Tulemused näitavad, et keele säilitamine ei sõltu otseselt peretüübist, küll aga pere rahvuslikust koosseisust ning elukohast. Meie uurimuse numbrid ei ullata kedagi, kes teab ajalugu. Tuletame vaid meelde, et 19. sajandi lõpuks oli maakondade populatsioon jõudnud 1,365,500 inimeseni. Rohkem kui 60% neist olid venelased. Venestamine veel Vene impeeriumi toimis suuresti võõramaalastele vene keele tutvustamise läbi, mille kaudu rahvusääremaade territooriumil sisendati nii vene kultuuri kui traditsioone. NSV liidu moodustamisega kaasnes riigis vene õppekeelega koolide arvu pidev kasv rahvuskoolide arvelt. Kõrghariduse põhikeeleks sai ka vene keel, mis tõrjus välja suuremates linnades ärijuhtimise ja ärikommunikatsioonide valdkondadest kohaliku keele. Rahvuskeeled jäid aina rohkem peresuhete valdkonda, jätkates samal ajal täielikult toimimist ainult maapiirkondades.
Eriti mõjutab keele denatsionaliseerimisprotsess noori, kelle keskkonnas vene keele kasutamine oli prestiižne erinevalt emakeele kasutamisest. Koos sellega on teatud osalud mõrtidest kalduvustunde vene keelt emakeelena. Juba 1926. aastal rahvaloendusel registreeriti 13,1% Udmurti linna elanike ja 0,4% Udmurti maa elanike, kes tunnistasid vene keelt oma emakeelena. Järgnevate loenduste materjalid näitavad vene keelt oma emakeelena tunnistanud Udmurtide arvu kasvu. 17,6% aastal 79. Üle NSV Liidu 79. aastal rahvaloenduse järgi olid mõrtide koguarv riigis 714 000 inimest. Nad elasid üsna kompaktselt 2/3 kogu rahvuskonnast Udmurtias. Siin aga need moodustavad vaid 1/3 elanikkonnast vene elanikkonna olulise ülekaaluga. Kokku on riigis umbes 90 rahvast ja rahvust, nende koostoime toimub kasutades vene keelt, mille integreerimise roll kasvab iga aastaga. Ajalooliselt on olnud nii, et suur osa Udmurte, 62,3%, elab praeguse ajani maapiirkondades, samal ajal kui suurem osa vene elanikkonnast elab linnades. Segapopulatsiooniga piirkondades viiakse kõik tegevused läbi vene keeles, raamatupidamise, finantsarvestuse ning muid ametlikke ja äridokumente täidetakse vene keeles. Erinevates teadusalades, tehnikas, tööstustoodangus kõik avalikud ülesanded on määratud vene keelele. Zinaida Sikevitš nimetab seda poolkeelsuseks. Ja just nii tihti oli võimalik määrata ametlik rahvuslik vene kakskeelsus, mida moodustati nii keskuse kultuuripoliitika tagajärjel kui kohalike venelaste jõupingutustega, kellele põlisrahva keele oskus oli pigem erand kui reegel. Ja siin tabelis on vene ja udmurdi keele oskuse tase. Emakeele valik. Maal ja linnas. Seega kakskeelsus suurendab vene keele kasutamise ja rolli mahtu. Udmurdi keele vajaduse maht aga ei muutu. Teise keele osa haaras esimest keelt, mille tõttu vene keele kasutamise maht suurenes. Viimane rahvaloendus toimus oktoobril aastal 2010. Selle loenduse tulemus näitas, et udmurdi rahvusest elanikkond vähenes ligi 85 000 inimese võrra. Veel 2002. aastal oli 637 inimest, mis moodustab 29,3% kogu Udmurtia elanikkonnast. 2010. aastal pani end Udmurtidena kirja 552 000 inimest. Ja Udmurti keel emakeelena valdab 324 000 inimest. Levkovič ja Kuzmitskaiti empiirilise uurimuse tulemuseks on järgmine väide. Vaatamata sellele, et enamus teismelisi valib endale rahvuse autoriteetsema vanema järgi, vanema autoriteet on vaid üks tegureid rahvusliku identiteedi valikul. Olulist rolli selles protsessis mängivad sellised tegurid nagu noorte soov kuuluda ühte etnilisse enamusse piirkonna rühmitustest. Samuti kooliõppekeel, mis eri rahvusest peredest noorukite jaoks täidab rahvust määravad funktsiooni. 20-21. Õppeaastal oli Udmurdi riigis 398 kooli. Tabel näitab rahvuskomponentiga koolide ja nende koolide õpilaste kindlat vähenemist viimaste 5 aasta jooksul. Miinus 73 kooli. Irina Pazdieva väitekirjast, kust pärinevad need tabelid, pärineb ka järgmine järeldus, et Udmurtide seas iseloomustab kakskeelsuse tekke protsesse vabatahtlik massiline omapära. Tabelis on Udmurtide kõnekeele kasutamine peres.
Arvan, et ka teile meeldib Fukuyama sõnastus, et olles vaimuelu saarakeseks ja vaimsuse algrakukeseks tungib perekond ka ühiskonda. Perelt saadud vaimujõu ja oskused, aga ka nõrkuse ja oskamatuse kannab inimene üle ühiskonda ja riigiellu. Seepärast vaimne kriis tabab eelkõige vaimu algrakukest. Kui vaimsus vangub ja nõrgeneb, nõrgeneb see eelkõige peretraditsioonis ja pereelus. Kui aga kord ilmnenud peres hakkab see nõrgenema ja surema välja kõikides inimsuhetes ning organisatsioonides, haige rakuke toodab haigeid organisme. Teiselt poolt mõjutab ühiskond sügavalt ka perekonda, kuna perekond on mitte ainult sotsiaalse kapitali allikas, vaid ka vahendaja. Meie uurimuse käigus toodjud murdikeelest loobumise põhjusteks tihti lapse huve, sest kardeti, et kaks keelt teeb lapsele liiga ning kud murdikeele oskus võib tuua vigu venekeelsesse kõnesse, rõhutades, et venekeel on ikkagi tähtsam ja vajalikum. Paljud kartsid ka udmurdi aktsenti, mis võib eristada lapse teistest kaaslastest ning kutsuda esile kiusamist, mis omakorda tekitab lapses komplekse ning negatiivse hoiaku udmurdi keele ning oma päritolu vastu. Üksikud tõid näiteid ka oma elu negatiivsetest kogemustest, mis pani neid loobuma udmurdi keele rääkimisest. Osa vanematest arvas, et udmurdi keele oskust ei lähe lapsel kunagi vaja. Kuid valdav osa vastanutest kasutas vastustes sõna kahjuks, mis tähendab, et nad ei õigusta ise oma otsust. Sellised pered on tänapäeval kõige rohkem tähelepanu vajav rühm. Perekonnad, kus vähemalt üks vanematest veel oskab udmurdi keelt ning keda on vajavaid veenda andmaks seda oskust edasi oma lastele ja või lastelastele. Enamus nende veendumustest on ümberlükatavad, sest on tõestatud, et kakskeelsed lapsed on edukamad, mõlema keele oskus võib areneda veatult. Sõltumata udmurdi keele oskusest on udmurdi piirkonna elanikel omapärane aktsent, mis eristab neid Venemaa teiste piirkondade elanikest. Tänapäeval on laste kiusamine rahvuskuuluvuse tõttu nulli lähedane. Eriti puudutab see udmurdi päritoluga lapsi, nagu väidavad kooliõpetajad, kes seletavad seda ühiskonna tolerantsuse ja austusega udmurdi kultuuri vastu. Iga oskus arendab isikut ning kasvatab indiviidi, eriti aga keeleoskus ning eelkõige emakeel. Vast sündinu ei valju ometi, mis keeles temaga räägitakse, seda otsustavad vanemad. Küsimus on, kas otsuse tegemisel vanemad teavad, millest laps võib ilma jääda. Etnilise identiteedi kaotus võib kaasa tuua negatiivseid tagajärgi inimese identiteedis üldiselt, mis on pikka aega väljendunud, näiteks neegrite mõttelaadis, mina ei keegi, nähtamatus, anonüümsus, isikupäratus, Erikson. Aitäh!